Shalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP kekelengen kami, i ja pe kam tading. Salam jumpa man bandu melalui channel YouTube kami enda, gelah radu ras ka kita ersikap menyongsong pelaksanaan PA Mamre GBKP minggu enda. Kekelengen kami kerina i bas Tuhan, tentu rikutken kesibukenta ras buena dahin si man dahinken, perlu kang kita ersikap kentisik saja, gelahna menyongsong PA-nta minggu enda, iajari Dibata kita tetap ras ula kita mekarus si pakeken waktu enda ersikap guna ngorati Kata Dibata. Sebelum firman enda ipeseh kami, si pindo gegeh man Tuhan, i bas pertotonta ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, si ngkelengi kami, si mperdiateken kami. Iajarindu kal kami rusur, Tuhan. Lako banci erpengendes ras ersikap ngaloken kuasa Tuhan i bas geluh kami. Ajari kal kami gelah kata enda menjadi pengingat penting guna banci ngajari kami tetap ras ncibalken kegeluhen si payo tetap jadi persembahen si nggeluh ibahan kami i lebe-lebendu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, mari si oge erpalasken Kitab Kejadin pasal 6 ayat 9 seh ku bas ayat 22. Ogeken kami. Enda me turi-turin kerna si Nuah. Lit telu anak dilaki ipupusna, e me Sem, Ham, ras Japet. I bas jamanna Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna, ia erdalan i bas dalan Dibata. Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata, janah i japa pe terjadi kejahatan. Itatap Dibata doni enda, janah idahna kejahaten i je, sebab manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Nina Dibata man Nuah, "Enggo Kutetapken maka Kusasapken me kerina manusia. Kukernepken ia kerina erkiteken doni enda enggo dem alu kejahaten manusia. Bahanlah sada kapal man bandu i bas kayu si nteguh nari. Bahan kamar-kamar janah lapisi alu ter arah bas ras arah darat. Bagenda ban kam ukurenna, gedangna 150 meter, belangna 25 meter, ganjangna 15 meter, bahanlah tarumna setengah meter ganjangna i babo dingding nari. Kapal e ertingkat telu i bas, janah tama sada pintuna i bas sada dingding. Kuban ateKu banjir si mbelin i doni enda, gelah kernep kerina si nggeluh, kasa kai si lit enda la banci la mate kerina. Tapi ateKu erbahan sada perpadanen ras kam. Bengketlah kam ku bas kapal ras ndeharandu, anak-anakndu, bage pe ras permainndu. Tamaken ku kapal e sada pasang i bas tep-tep erbage rubia-rubia, ras tep-tep erbage perik-perik gelah ola keri mate. Tamaken ku bas kapal e kerina erbage pangan man bandu ras man rubia-rubia ras man perik-perik e." Ilakoken Nuah kerina kai si iperentahken Dibata man bana. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, alu tema Ersada Ukur Patuh man Dibata. Mejuah-juah Mamre. Salam semangat, damai sejahtera i bas Dibata nari tetap menjadi sumber keriahen, sumber kemalemen ate, sumber semangatta untuk beraktivitas ndalani kegeluhen si ibereken Dibata denga man banta kerina. I bas kita mengikuti PA Mamre minggu enda, PA Mamreta enda ilakoken dalam bentuk BGA, Baca Gali Alkitab. Tentu, adi lit pandita runggunta kerina nge enda enggo lit kemampuanna mbabai kita ku bas sistem BGA si ilakoken kita i bas PA Mamre. Jadi memasuki langkah demi langkah i bas BGA enda, adi panduan i bas PA Mamreta enggo menda lit ibahanna, tapi enda si babaisa bandulah kari pendeta runggun, ntah pe enggo lit fasilitator i bas runggunta pertua diaken pe enggo lit enda ilatih, silahken silakoken. Saja ngenca i bas channel YouTube kami enda, ate kami mpeseh perenungen enda sebagai perenungen daripada kita ngikuti PA Mamre, gelah banci poin per poin dat kita kai ulihna man banta kerina i bas ngaloken ras ngikutken Kata Dibata si jadi kelemen man banta kerina. Kita kembali ke perikopta. Memang adi kita mengikuti BGA labo cukup sekali ngenca ogeken kata enda. Berulang-ulang kali kita baca dan kita renungken, maka siikuti langkah-langkah BGA. Si pepayo lebe i bas bahanta enda Kejadian pasal 6 ayat 9 seh ku bas 22. Sada hal si teridah i jenda e me kap Nuah. Nuah si memiliki telu anak, Sem, Ham, ras Japet. I bas kegeluhen Nuah, apa yang dia lakukan? Nuah memiliki karakter si mehuli, karakter si ngena ate Dibata ilakokenna. Enda kerina karakter kegeluhen Nuah labo terjeng hanya sebagai ungkapan sejarah. Tapi i jenda, Nuah erdalan i bas dalan Dibata iangkatken erpalasken ayat 9 ras ayat 10. Tokoh Nuah ayat 9 seh 10, kai si lit i bas ia, ras kai si ilakokenna, enda terkaper i bas dua ayat enda. Adi kita melihat bagaimana keluarganya, melihat karakterna, spiritualitasna, terwakilken dari ayat 9 sampai 10. Bage ka pe i bas ia kalak si erdalan i bas sura-sura Dibata si ilakokenna, tentu ayat 11 mbabai kita, e me kap uga Dibata memantau apa yang ada di dunia ini. Kerina kecibal doni enda la terligen mata Dibata natap tentang apa yang terjadi. E maka i bas ayat 11 enda iungkapken bahwa kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata. Sebab manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Inilah awal daripada perbuatan Tuhan yang harus Dia sampaikan melalui Nuah ras si isehkenna man doni enda. E maka ayat 12 kekelengen kami. Kai enda sura-sura Dibata, e maka penandangi Nuah, ayat 13 iungkapken me i jenda. Sura-sura Dibata e me kapen lako nasapken kerina manusia, ngkernepken kerina manusia, erkite-kiteken doni enda dem alu kejahaten. Atas dasar itulah iperentahken Dibata me man Nuah lako ngikutken kerina perentah e guna ilakoken Nuah, gelahna rancangan Tuhan bagi dunia yang akan dimusnahkan, akan dipersiapkan kehidupan yang baru melalui perintahna man Nuah guna ilakoken Nuah. Enda terkaper di ayat 14. Kai harus enda ilakoken Nuah atas perintah Tuhan? Kita boleh baca dari ayat 14 sampai dengan ayat 16. Kerina ukuran perahu uga bentukna uga modelna kerina enggo itentuken Dibata guna idalanken Nuah. Janah i bas ayat 17, atas dasar perintah si ipesehna man Nuah ndai, e me kap kuban ateku banjir si mbelin man doni enda, gelah kernep kerina si nggeluh. Kasa kai si lit enda la banci lang, mate kerinana. Itu rancangan Tuhan. Tapi i bas ayat 18, ateku erbahan sada perpadanen ras kam. Bengket kam ku bas perahu si enggo dungindu e. Baba ras keluargandu seh ku permenndu pe kerina, rikutken tep-tep pasang rubia-rubia rikut ras perik-perik babandu ku bas perahu e, gelah ula ia keri mate. Artina, Persiapan kehidupan yang baru yang sudah Tuhan persiapkan untuk keberlangsungan dalam pembaharuan yang baru sudah Tuhan rancang melalui kehidupan Nuah sebagai kalak si ngikutken pedah Dibata, kalak si mehuli i lebe-lebe Dibata, e ipake Dibata. E maka Mamre kerina, i bas enggo itamaken kerina bengket ku bas perahu e, la banci lang stok hidup dari makanan mereka juga Tuhan persiapkan. Kerina enda tujuannya adalah untuk melanjutkan keberlangsungan hidup yang sudah diperbaharui oleh Tuhan. Jelas kal erpalasken kata enda, tentu pengingat kal man banta. Apa pengingatna man banta erpalasken kata enda? Ipersingeti Dibata enda, kalak si patuh la banci lang lit nge tanggung jawabta si harus silakoken nehken perpadanen Dibata man doni enda, sama seperti Nuah. Kalak si mehuli lagu langkahna i adep-adepen Tuhan, Tuhan pakai sebagai perpanjangan tanganNa guna nehken keselamaten man doni enda. Kalak si kin enda patuh ngikutken pendilo Dibata, amin pe i bas kepatuhen e dunia menertawakan dia, sama seperti Nuah. Tapi ia tetap setia dan tekun. Kai gia nina doni enda, tapi dia tetap memelihara imannya kepada Tuhan. Kita pe bage iarapken Dibata. Sekelewetta cukup melket ras cukup lingkungan yang buruk. Tapi di mana pun kita ditempatkan, dalam lingkungan yang buruk sekalipun, identitas kita tetap terjaga. Labo bas lingkungan kalak si mehuli maka kita mehuli. Tapi amin pe lingkunganta enda tidak kondusif untuk menentang kita ataupun membawa kita terikut ku bas ia, adi identitasta jelas, ku ja pe kita tamaken, emas itu tetap akan emas statusna. Bagem kepeken Nuah ncidahken sada role model man banta. Doni enda kerinana enggo mbau akap Dibata. Lanai lit si bujur, sada pe lang. Tapi dia menangkap Nuah sekalak si patuh nandangi kai si iperentahken Dibata. Bagem kepeken Tuhan menangkap hidup kita. Bagem kepeken cara Tuhan memperlengkapi kita kerinana, terlebih-lebih kam Mamre GBKP. Tugas dan tanggung jawab e tetap lit ibereken Dibata man bandu. Tidak ada alasan erkiteken lingkungan, pengaruh lingkungan kin maka bage. Gualah ban pe lingkungan enda jahat ninta, payo. Amin pe doni enda lanai bo ipereh Dibata kelenglengen, lanai bo iperehna air bah tah pe kelenglengen. Tapi Tuhan mau memperbaharui hidup dunia ini menjadi lebih baik lagi. Sekecil apa pun perbuatan yang tidak baik, amin pe penampilan manusia e tempa-tempa idah rohani kerinana, tapi pusuh manusia si ni bas e, la gia sieteh, tapi Dibata la terligen matana natap man banta. Dunia yang banyak sekali mengancam iman orang percaya, tapi iman itu akan berdiri kokoh dengan pengenalan dan pemahamenta tentang karya Tuhan man banta, termasuk man doni enda. Mamre dipake oleh Tuhan menjadi Nuah-Nuah si genduari. Nuah si tetap menyelamatkan keluarga, menyelamatkan ciptaan Tuhan, menyelamatkan karya Tuhan di dunia ini. La banci lang bere dirindu. Jaga kualitas kiniteken ras kegeluhenndu. Gelahna enda menjadi perayaken Mamre kerina, bukan hanya satu orang. Tapi uga maka Mamre e ersada ukur patuh man Dibata, em perayakenta. Em si ipersingeti man banta i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Gelah enda menjadi satu arti yang harus kita wujudkan. Patuh e berarti lit komando i bas Dibata nari bas kegeluhenta yang harus kita dengar, kita imani, dan kita ikutkan di dalam kehidupan kita. Jadi, mewujudkan ersada ukur e, enda menjadi perayakenta. La kita sipanjang punjuten, la kita saling menyalahkan, mengklaim orang lain, tapi saling membantu, saling menopang kita nggeluh i bas encibalken realita dan fakta yang ada untuk patuh man Dibata. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Mari ras-ras kita melengkapi, ikuti dalam bentuk BGA, gelah kata enda seh ku bas pemahamen si jelas, konkret guna banci silakoken alu payo i adep-adepen Tuhan. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Kerina keleng atendu jadi kekuaten man kami, Tuhan. Pengarak-ngarakndu, penemanindu kami. La pernah gagal dalam rencana Tuhan. Tapi kami sering gagal ketika kami mengikutkan suara hati kami. Mengikut Tuhan menjadi keputusan si erbanca dame kegeluhen kami. Pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas Mamre GBKP, i bas kehadirenna, ndalanken misi Dibata, ndalanken sura-sura Dibata bagi si ipadankenndu man kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.